Pait sawdong ya phi. Yoo phi ki deiñ ki praw, ki lum ki wah, baroh kini toh u Blai wa chna. Yoo phi ya ki muit ki masi, ya kini leh toh u Blai wa thooh. Ki sniang ki syiar ki ksaw baroh toh u Blai wa thooh. Pait cha ki syntu wa yoo tynnat. Sngap ya wa rwai ki sim. Baroh kini la chna ya ki da u Blai yong ka bneiñ. O toh u Blai wa sakhiat, uwa thooh ya ka bneiñ ya ka khyndaw, wa ya baroh ha ka. Ap i khynnah wa pynleh ki. Ap ya i khonboo iwa khma haneiñ ka bei ki. Ya i ki bru leh toh u Blai wa chna. Dang da wa sdang u Blai u chna ya ka pyrthai man ka kaba janai bad kaba yoo tynnat. U bru bad ka bru ba nyngkong i leh man ki kiba bha bad kiba khooid. Kohnguh ki bad maya ki ya u Blai, bad man ki kiba suk. U Blai ong u ya u bru ba emkaam u kohnguh u ya o barabor. Lymda kamtæ u pynchitom u ya o da ka jingyap. Hynrei em ha ka pyrthai uwi uwa sih, uwa khut ki u Soitan. Uni man u u nongchun yong ki bru. Ha kawi ka sngi, uni u Soitan chukor u ya u bru, bad pynbor u ya o, u dam u kohnguh ya u Blai. Kamtæ u bru hap u cha ka pop. Hadien itæ baroh kylla ki blap, u bru em u manda uwa suk, sarom u, bad pyrchang u, u phet bad u rieh na u Blai. Sñiaw lyngkhooid u ya lade. Hynrei u Blai maya u ya u bru, bad sdang u wad u, khut u o hei pyrtuid u, Adam, Adam, cheino me? Nadooh katæ ka por, baroh ka jaitbru bood ka ya ka mon u Soitan, bad tyngkhaiñ ki ya ka hukum u Blai. Kani toh ka pop. Neibynta ka pop, ki jaitbru da man ki ki nongchun u Blai. Neibhah wa u Blai man u uwa khooid, emkaam ya o u pynchitom u ya ka pop. U Blai dang maya u ya u bru, bad kwah u ya u bru u ya kam lok wan hi u wa o sa chisien. Neibhah itæ u Blai e u ya u khon samen yong o u Jisu Khrist, wan hiar u na bneiñ cha pyrthai, ba u man u u bru kam i hi. Ki bru neibynta wa kynchiñ ki ya u Blai, kem ki ya u Jisu u khon yong u Blai, bad pynyap ki ya o hajrong ka diñphna. U Blai, wat lada maya u ya u Jisu leh, pynban booh u ya la ka jingbitar hajrong yong o heitæ i por, bad u Jisu man u u salan neibynta yong i hajrong katæ ka diñphna. U Jisu deiwa sñiawbha ba u ya ka jingpynchitom ka pop yong i ha katæ ka diñphna, khnang wa u jei u ya man lok bad u Blai sa chisien. Myntu u Jisu da mihpat u bad chong u ha bneiñ. U Jisu ym kwah u ya i u hap i cha ka jingchitom. Khut u ya i bad ong u, kyrwuñ noh neiwa bood phi ya u Soitan. E kti ya lade ha u Blai bad chaniah ha o. O wow map ya i pop i jong phi, bad o wow e ya phi ya u nood uwa thymme. Kamtæ u jei phi u maya bad u kohnguh ya u Blai. O, da boon ha ki bru kiwa wan cha ka yaw ha kane ka tlang. Ho, em ki War, ki Sutnga, ki Bhoi, ki Tuber, ki Pnar, waroh hi ki jait bru. O, da yoo u ma na Sohmynting. Are, u ma mi. Ho, u ma o, toh u waheh chnong ha chnong yong i. Lak jait hi e u khayi u. Ho, i khayi u ruh tæ u bha hi. Uni u bru, u ma mi, toh hi u bru wa bha. O, ymtoh u nongchun yong nga. Sakhiat bha hi u. Hynrei tip hi mi ya u nood u? Wi, wi, u tip ya u nood ki bru. Em uwi wa tip ya u nood ki bru waroh. Ki khmat u yoo ki ya ki luti yong i waroh. O, u tip u ya i pyrkhat ki bru waroh. Ha kdong uwi u bru, sa ya syndet u ya ka tari, da dung u ya u nongchun u. Khih u, ym em wa yoo, pyrkhat u, u noh bait chapoh riat, ym em tangwa tip. Hynrei em u nongbichar wa khroo u wa yoo. Toh u Blai. Itæ iwa khana mi da pynsñiaw tynnat e ya nga. Ngait o wa toh iwa sakhiat. Heipor wa u bru tuh u ya yi re yi, tæ mureh khyrngang u hapoh ka sula jrong, pyrkhat u, ym em wa yoo, hynrei u Blai yoo hi u, ym em bru wa ye u chukor ya u Blai. U Blai tip u ya i pyrkhat ki bru waroh. U Blai ong u, waroh dap ki du i pap, i khana pynroh, i pynyap, i tuh, i yamai, i dih kiad, i lalot, i sarong, i khle, waroh kini toh i pap. I klim toh i pap. I wym yoo ai leh toh i pap. U Blai yoo ya i pap waroh. Ki bru tip kiwa em du wi donhi u Blai uwa sakhiat, uwa chna ya ki waroh. Toh uwa bha. Han tip ki ya ini leh, ym bien ki u pyrkhat ya u. Da chna ki kiwi de wan ki blai ya i de. Mane ki ya kini ki dur. Kini ki blai wa chna ki, ym em jingim ha ki. Ki blai tho em khmat sang ki, hynrei ym yoo ki. U Blai da ong wa kiwa mane ya kini ki blai tho leh toh i pap. Ari, kini ki ktien pynteng ki ya u nud o. Da klam iwa sakhiat. Tæ kammon u leh u Blai ya kini ki pap? I chrai hok yong u Blai pyrchah ya i sih toh iwa khroh. U Blai ong u, u da kait u chah pynchitom u ha u Blai. Kini toh ki bru kiwa kyruiñ dien na u Blai uwa im. Manda yap ki, u lai ki cheitæ i thaw iwa chitom. Toh i thaw iwa dui dum donhi barabor. O, sñiawsih chibun, sñiawteiñ o. U Blai tip u ya u nud yong nga leh. Ho, u nud ki bru waroh toh i jooh. Ki War, ki Sutnga, ki Bhoi, ki Tuber, ki Pnar, waroh toh kiwa pap. Kammon u lait o neini chitom? Kammon u lait o neini pap yong nga? Em du kawi hi don ka luti. I jing-e ka hok da pynyoo na bneiñ. U Blai da phah u ha i ya uwa pynim. U Jisu Khrist ye u pynlait i nei chitom. Ye u pynim i nei yap nei pap yong i. Ye u pynthymme ya u nud i. U Jisu Khrist toh du u donhi uwa ye u pynim ya i. Ho, u Jisu Khrist ye u pynim ya nga? Ho, du u donhi uwa ye u pynim ya me. Kwah o u khana ya phi chaphang u bru da im chisien na pyrthai. O toh uwa bha barabor. Waroh ki bru maya ki u sñiaw ya i ktien yong o. Ym jooh klam sih u, ym jooh lam ler u, klam u du ya iwa sakhiat donhi. Uni u bru toh uwa em bor. Heiwi i por da ki u kdaw ki eh wa booh u ha ki khmat u bru wa thlah. Tæ ki khmat uni u bru wa thlah da pait ki. Da ye yoo u. Ha kawi tawon ka sngi, uni u bru wa bha da pynchait u 10 ngut kiwa kjut khñiang thohlieh. Ini toh dang du i kam khian donhi ha o. Ym pu em u sñiaw phi ya kiwa khroh. Heiwi i por, yoo chibun ki bru kiwa rah ya uwi u khynroo uwa da yap. Rah ki yow li tlep o. Uni u bru pait u, yoo ya ka bei uta u khynroo wa yam ko. Sñiaw war ai u ya ka. Lai u cha kitæ ki bru, ya tæ klam u ya uta u khynroo wa da yap. Tæ itæ, uta u khynroo pynhiar mynsiem wan u. Tæ khai u, tæ im da phaw kam wa jooh. Kitæ ki bru waroh, heitæ da kmen ki neibhah i kamwa phylla yong uni u bru wa bha. Uni u bru wa bha toh uwi? Uni u bru toh wa bha. Kat u yoo kitu kiwa kyit u leh ya iwa sih, sdang ki u yoo kynchiñ ya o. Tæ ha kawi ka sngi kem ki o. Tæ li ya ki o cha ka sari. Kitæ klam lam ler ki o. Tæ choh ki o. Mynthu ki o. Neitæ chim ki o. Dat kajar ki o ha ka deiñphna. Hajrong katu ka deiñphna, phasi ki o hadooh yap u. Chwa u tkut mynsiem u, kbai u, A Pa, map ya kini ki bru, neibhah wym tip ki i leh ki. Tæ da yap u, tæ tlep ki o. Kat u yoo ym em u sakut wa pothlu. Ha ka sngi kawa le da mih u. Da mih u, tæ lai u kylleiñ kylleiñ. Ki synran u da yoo ki o. Da ya klam kiwa o. Da ya bam kiwa o. Chwa u li wan u chei thaw cha bneiñ chirup wa u pa u, da ya klam u wa ki lok waroh. Ong u, phi toh ki wow lai li rah ya i ktien yong nga, wei ki wow lai sikai ki bru kut thaw hi eh. Kitu waroh kiwa ap kiwa kyrpun cha nga, u pa o u map u ya i pap yong ki, u pynkhuid u ya u nood yong ki. Hawa nga yap o, yap o yow pynim ya ki bru waroh. Kitu waroh kiwa bud ya nga, u yalam suk o ki chirup wa nga cha yung cha bneiñ. Uni u bru wa khana o chaphang yong o katni, toh uwi? O toh u Khon u Blai. U Blai toh u tæ wa khroh dooh, uwa pynman ya ki waroh. U Blai yow war ai u ya ki bru waroh. Neitæ bha, u Blai phaw ya u Khon yong o, yow pynim u ya ki. Kitu waroh hi eh kiwa ngait, wa chaniah ha o, ym ieh u ki. U sumar u ya ki, tæ manda yap ini doh ki leh, o wow lilang ki cha i thaw wa bha chirup wa u Blai. I pyrtuit uni u bru toh u Jisu Khrist. Dang da wan chwa ki por, u Blai sñiawsih u neibynta ki bru kiwa chong ha pyrthai. Yoo wa waroh ya teiñ ki ya ki ksuid. Tip u wa hei jingmut i jong ki em dei teiñ suda, bad ha u nud u jong ki ym em jingche. Waroh ki bru ya teiñ ki, ya chibun ki ya ki ya. U Blai sñiawsih u neibynta waroh, neibynta jong phi bad neibynta jong nga. Tikhih wa sñiaw. Neibhah wa u Blai tip u wa da khum u Soitan ya i da u tynlew wa jwat. Pyrkhat u Blai, ong u, nga kwah u pynlait ya kini ki bru na kti u Soitan, bad u yalam man ya ki cha nga, u phah ya ki ya u khon u jong nga. U toh uwa khubor wa de, wa kham khubor ban ya u Soitan. U khon u jong nga, man u chisaman bad nga. I pyrtuit jong u toh u Jisu. Kamtæ u Jisu e noh u ya i thaw i jong u ha bneiñ chirup wa u Pa u Blai, bad wan u cha kani ka pyrthai. La kha ya u kam u khon khynnah, heh khynroo, bad chong u chirup bad ki bru heini ha pyrthai. Man u u bru wa sakhiat, bad u Blai uwa sakhiat. Ha kawi ka sngi u Jisu chah u ya ki bru u pynyap ki o. Hynrei jop u ya ka jingyap, bad mih u na ka jingtep. Ha kani ka por, u Jisu pynkhaiñ u ya ka bor u Soitan, bad ya ka bor ki ksuid. Neibhah wa u Jisu toh uwa khubor ban ya u Soitan, uwa khubor ban ya ki ksuid. Sngap chaphang ka bor u Jisu wa jooh beh ya ki ksuid. Ha kawi ka sngi yoo u Jisu ya uwi u bru wa phet cha o, utæ u bru skiat u bad ah u pna ya o. Yakhih ba skiat utæ u bru kamtæ? Neibhah wa yoh ki ksuid o. Kini ki ksuid kwah ki u pynjot ya o, pynleh ki ya o u skiat u bad u ah u pna ya o. U Jisu em ru teiñ ya kini ki ksuid. Lai u hajan utæ u bru bad ong u, ksuid, mih na uni u bru. Du itæ i ktien hi klam u Jisu ya ki, hamar heitæ i por kini ki ksuid mih ki na utæ u bru bad e ki ya o. Hawa mih ka sngi, ka lyngngoh u sñiaw em kam u phet noh ka, kamjooh hawa wan u Jisu, ki ksuid em kam u phet noh ki. Uni u bru wa da yoh lait na ki ksuid wan u cha u Jisu bad ong u, khublei Jisu. Myntu nga da man u bru wa thymme, da beh me kitu ki ksuid na nga, kamtæ nga kwah u bud ya me baroh ki por, me u man me u kynrad u jong nga nadooh myntu. U Jisu toh uwa khubor, uwa la wan ban pynim ya phi bad ya nga. Tharai, wan phi cha u Jisu bad ong phi ya o, u man u kynrad u jong phi myntu? Bha. Ya phi leh, jooh pynlait. O wa jooh beh baroh i jingteiñ jong phi ya ki ksuid. O jooh chim ya i sih na u nud u jong phi. O toh uwa khubor. Chirup bad u Jisu, ym emkaam ya phi u teiñ phi ya u Soitan lane ya ki ksuid. Phi bad nga, emkaam u kyrwuñ i cha u Jisu bad u maya ya o, emkaam u sumar ya i ktien i jong o bad u chaniah i ha o. O Sanpun, sñiaw mi tæ wa yam? A, da yap u heh chnong i. A. I mynsiem u chan lai. A, tip ka. Tæ Sanpun, ym kynmoo mi kam sñiaw yaw? O, da sñiaw i ya ki ktien na ka ktien u Blai. Kata ka kot khana ka ya i chibun ki ki. Ho, khana ko chan lai ki bru manda yap ki. Ho, kynmoo o. Ong ko wa em ar tylli ki thaw. Hynrei, kawi na kitæ ki thaw, toh i thaw iwa da sih eh. Toh i thaw iwa dum. Toh i thaw iwa du yam wei chitom. Toh heitæ wa chong u heh duh ki ksuid. I pyrtuit u u Soitan. O, itæ toh i thaw iwa da sih eh. Ngam kwah o u lai cheitæ. Hynrei em iwi tawon i thaw, toh i thaw wa bha, u Blai chong heitæ. Ha, ka ktien u Blai la ong ko, ym em i pap iwa ye u psut heitæ i thaw. O, ap bor wai kitæ ki sim. Ha, sñiawsuk ki. I thaw iwa bha, toh i thaw iwa suk leh. O, kitæ ki palat chnong, de ya man ki. Yoo da wa sñiawsih ki. Hynrei heini thaw yow bha, ym em de yam. Heitæ thaw, ym em de ki wow yap. Ho, da sñiaw sang o ya itæ i ktien ha yaw. Ym em de pap heini thaw yow bha. Ap, kitæ wi ya mai. Wa ya choh ki. Hynrei, heitæ thaw wa bha, ym em de chrai. Ym em wa tuh de. Ym em wa dikhiat de. Ym em chitom de. Ym em teiñ de heini thaw wa bha. Manda yap o, kwah u lai cheitæ thaw wa bha. Kiwa pap, ym ye ki poi cheitæ. U Blai la ong, waroh ki bru toh kiwa pap. O, itæ wa sakhiat. Hynrei nga da sñiaw ya i khubor iwa bha. Wa em uwi uwa la wan pynim ya kiwa pap. Ha, kynmoo o ya pyrtuid u. Toh u Jisu Khrist. Tæ toh u Khon u Blai, ymtoh? Ha, u Khon u Blai. O tæ ym em pap u. Kat u yoo da la yap pathar u neibhah i pap yong i. Katwon wa maya u Blai ya i, da e u pynyoo u Khon u yong u. Kynmoo hi o ya kani ka khubor wa bha hi leh. O, tip hi o. U Jisu tæ da yap u, tangwa da mih wan u. I bor yong u toh iwa da khroo eh. U Jisu toh du u donhi wa pynim. Em bor u, u chim noh ya i pap yong i. Kini toh ki ktien kiwa sakhiat. Ho, dia mai. Nga leh ngait hi o ha u Jisu. Ton duwai ha u Jisu Khrist. U sñiaw hi u i. O, daw yaw i cheitæ thaw wa bha manda yap i. Em uwi u bru wa em ar ngut ki khon chynrang. Utæ uwa rap khian ong u ya u pa u, Pa, e noh ya nga ya i bhah yong nga iwa toh na ka spah yong me. Tæ u pa da pynbhah u ya katæ ka spah pdeiñ yong ki. Ym em u slem de, utæ u khon wa khian da lum da lang u waroh hi eh ya kitæ kiwa toh ki yong u, da lai luti u cha ka ri kawa jngai bha. Tæ pynlut u ka ka spah u waroh hi eh du hei im yong beit donhi. Manda lut ki ya ki waroh, i bam leh ym yoh de ha katæ ka ri, heitæ sñiaw da chær. Lai u neitæ, i chong chakri u ha yung uwi u bru ha katæ ka ri. Uni u bru, phah u cha lyngkha, u leh e bam sniang u. Wa thngan uni u khon iwa ym hoi hi de. Mynnu deiwa yoh u tæ, hane bam sniang leh ym e de u. Kat u yoo, ym em wa e bam i leh yoo. Neitæ ym slem, khyrngiat u krait ne. Klam u pna ha u. Katwon ngut ki chakri u pa o, kiwa yoh bam katwa ngait. Kat u yoo, ngan sa du yap thngan heini ym yoh bam. Heini bait u yut noh o, u lai ya cha u pa o, u ong ya u, Pa, da leh pap o ya i bneiñ wa khmat yong me. Ngam hoi de u khut me nga u khon yong me. Pynman nga du kam uwi donhi na ki chakri yong me. Neitæ da yeiñ u, lai u cha u pa u. Dang na jngai bha, u pa da yoo u. U pa da sñiaw rai bha u ya u. Da phet u, da kdung u u khon u, da doh u. Tæ utæ u khon u ong ha u pa u, Pa, nga da leh pap o ya i bneiñ wa khmat yong me. Ngam hoi de u khut me nga u khon u yong me. Kat u yoo, utæ u pa wan ong ya ki chakri yong u, Dei li chim nura katu ka thad kup kawa bha dooh. Pynsap ha u. Pyndeiñ ka sah kti ha ka kti u. Pynsap ya uta ha ki kjat u. Dei li pynyap u khon masi wa sngaid. To ñia khawai, ñia lehkmen. Neibhah uni u khon yong nga toh wa da yap, myntu da im wan u. Da lai wiar jngai u na nga, ini tæ da wan phai wan u. Tæ dap ki sa dei kmen donhi. Ini parom wa khana da u Jisu neibhah yow tip i katwon wa maya u Blai ya i. Yow luti u, wa yang u ya i ki bru kiwa pap yow phai cha u. I da man i kam uni u khon heini parom. Han man i kiwa pap, u Blai dang maya hi u ya i. Da phah u da u Jisu u la yap neibhah yong i. Emkam i u phai noh i na ki pap ki yong i. Emkam i u phai cha u Blai. Tæ u pdiang u i. U map u ya ki pap ki yong i. Neitæ yow pynman u ya ki khon ki yong u. Ton klam i katni ha u Blai. Ton ong ya ini. A Blai, Da leh o ya i pap hakhmat yong mi. Sñiawbha map ya nga. Sñiawbha pdiang ya nga. Sñiawbha pynman ya nga u khon u yong mi. Nga kwah o ya mi u man mi u pa u yong nga. E ngooh o ya mi, neibhah i maya mi ya nga. Chane o, wa pdiang mi ya nga ini hi wan. Neibhah ini, pan o i pyrtuid u ji. Ho, u Blai u pdiang u ya nga. To ong u, ym noh o ya u won u won u wa wan cha nga.